Governu liuhusi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hato'o agradese ba boksista timoroan na'in-rua husi El Matador Boxing Club, Delio no Daniel, ne'ebé hamorin ona Timor-Leste iha eventu internasionál Holywings Sports Show, Bali, Indonézia. Em nome Governu, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, fó parabéns no agradese ba boksista na'in-rua, Delio Mouzinho no Daniel Assis Belo, ne'ebé hamorin ona rai doben Timor-Leste iha eventu internasionál ne'e. Não, ita-boot sira hatene katak Delio ho Daniel bá joga ne'ebá, governu mak fó apoiu. Governu fó apoiu sira bá. La'ós de'it governu, mas iha mós grupus emprezáriu sira, grupus sponsor sira ne'ebé fó apoiu. Mas governu kontinua nafatin fó apoiu. Objetivu governu dudu sira bá partisipa iha ne'ebá ne'e tanba atu sira bá, nune'e bele inspira mós joven sira ne'ebé pratika desportu. Liuliu ba iha boxing. Saida maka ha'u hakarak espresa em nome do governo, parabéns ba sira ne'e. Atu dehan katak sira tama ona iha inísiu dalan ne'ebé di'ak ba profisionál. Tanba saida, ho sira-nia rezultadu ne'ebé sira na'in-rua hetan iha Bali, fó oportunidades ba sira-nia merkadu. Quer dizer que sira halo prestasaun di'ak, promotór sira ne'ebé iha osan, iha bisnis ba boxing, bele eskolla ona sira hanesan sira-nia produtu atu fa'an. Signifika katak se atu fa'an, ne'e eleva tan sira-nia prestasaun iha profisionál. I ha'u espera katak ho ida-ne'e inísiu ne'ebé di'ak, sira dixiplina nafatin, sira konsistente nafatin iha fatin, para sira bele bá to'o iha merkadu Amérika. Tanba ita-boot sira hatene katak boxing ne'e merkadu Amérika ne'e ita dehan katak merkadu di'ak ba sira. Ne'ebé ha'u agradese ba prestasaun ida-ne'e, ha'u só enkoraja de'it ba Delio ho Daniel, atu labele euforia, labele kontente demais ho saida maka sira rona, sira haree iha rai-laran, maibé lalika sombong, lalika halo an, konsistente iha saida maka sira hakarak, hodi nune'e dixiplina nafatin, treinu nafatin, deskansa di'ak, atu fó oportunidades ba merkadu ne'ebé mai ne'e, para lori nafatin sira ba prestasaun ne'ebé di'ak iha aban-bainrua. Dala ida tan ha'u hatete, ida-ne'e inísiu ida ne'ebé sira start inísiu ne'ebé di'ak, tanba merkadu komesa loke ona ba sira. Entaun, buat hotu-hotu konforme depende ona ba sira, katak tama iha dunia profisionál ne'e, la'ós ona buat ne'ebé fasil. Maibé tenke servisu maka'as hodi hetan prestasaun ne'ebé di'ak iha aban-bainrua. Governu kria kondisoens mak ne'e, primeiru, kampeonatus nasionais, depois se sira bá joga partisipasaun internasionál fó apoiu. Tanba ita-boot sira hatene katak Daniel, Delio, mais tarde só amateur. Delio, to'o agora ema koñese, tanba nia hetan medalla iha SEA Games. Ne'ebé governu mak fó apoiu lori bá to'o iha SEA Games ne'ebá. Ne'ebé, ita-boot temi saida maka governu kria kondisoens. Kria kampeonatus nasionais, iha prestasaun SEA Games, Asia Games, Olimpiade, sira bele bá, katak para partisipa para hetan oportunidade sira bele husi amateur, bele bá iha profisionál. Tanba kuandu bá profisionál ne'e, ita ko'alia osan. Ha'u servisu, ha'u hetan osan. Entaun, tempu mak ne'e ona, oportunidade mak ne'e ona, depende ona ba sira atu sai mak profisionál. Governante ne'e mós husu ba boksista na'in-rua ne'e atu nafatin haraik an ho prestasaun ne'ebé sira hetan, no kontinua konsistente hodi bele tama iha mundu boxing nian. No governu kontinua kria kondisaun liuhusi kampeonatu nasionál, no kontinua fó apoiu wainhira sira partisipa iha jogu internasionál sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.